Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 1. Numasirib ti anak, dumngag no babalawan ti amana, akas panangisuro na kankwana. Ngampulos asaan nga awatan, tinatangsit ti biddot na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Basta, ijay Manila ti kayat ko apag-eskwelaan tatang. Manunatawan niya kat atali di Manila ni Manong mo Rafael. Saan matlaga niya grad-graduar? Kat, sa bala ni Manong Rafael, aping amin nga ipadadakkan ko na. Nasaysaya at matlaeng no dito'y kan probinsya nga agadal. Ay, jak kayat. Sa anak lang agad-adalan na dituyak matlaang nga agadan. Kukwayon takwar tayo. Papanaam manang, Awan bibiyang mo, mangantayo ka nun. pumanaw akon. Apay nga tanga gungungot ni manang. Asino nga tamanan ti kinaapa na? Lakay. Apay adi mo kutkut yun day takanan. Ay, kagura nakmanan ni Madison. Ay, isumot lagayam apim manaw itay. Anya manan ayati imbagam ken kuana. Imbagak nga giskwela lagan diti probinsya. Ngam ipapilit na nga ijay langan Manila nga agadal. Talaga amarigatan tayo no ijay nga agadal. Tani, agad-adal pa ilaang ni Rafael ijay Manila. Manun atawon anagadal ijay Manila ni Manong Rafael. Ngam di motlatan makalkalpas. Day tamat imbagakan ko na ngam ginuran akon. Kasano dayto yan lakay. Sapay nagbabati presyo dagiti natan. Apay ngamin aya, tatarigagayan da pay laang ti agiskwela iti adayo. Numabalin da mo ti agiskwela dito'y probinsya. Basta siyak, naragsaka ko na makalpas iti short course. Kaya't kayo atulungan ngagtrabaho iti bangkag. Ala, mangantayo kit din. Lumamisan ti kanan tayo. Ag-eskwela kami di Manila. Si kalaang ang tagbati diti probinsya, Madison. Sana mabalin. Ipilit ko kadagiti naganak ko apagadalan dak ije Manila. Ay sus, si kalaangan ati mabati diti probinsya. Awan maadal mo ditoy. Ay sana mabalin. Siyak ti rumbang amasurot ta siyak ti agadal. Apay ka nung amin asaan da kakaya tapagadalan ni Jesudan. Diyak man amukin ni tatang ko. No kwarta, naglawat ti dagayo. Katuan mat. Mabalin dalata ti aglako iti dagami. No talaga kayat dak makalpas iti panagadal ko. Pilitam ida, Madison. Sana mabalin nga agsisina tayo nga agbabarkada. Talaga pilito kida. Saan ang mabalin nga agbakbaketak dito'y probinsya? Hello, Manong Rafael? Ni tatang, kayat ko makasarita. Madamati panagarado na. Apay ka di? Ni nanang ngay, Linlinisan na jay mula na anatong. nas ka nakasarita kita. Apay ka di, Manong? Tamagan pa lang. Basta nas ka na makasarita kita. Aglutluto ak ngamin iti pangaldawan me. Umawag kanto inton madamdama. Sanan? Ibagam lang na pawitan ta kiti kwarta. Tanay, awanin kwarta. Awan mat kwarta da tatang kenanang. Nas ka na pawitan ta. Sana mabali na baybayan ta dito. Suportaran ta ti panagadal ko. Sige, Manong. Ibagak day ta kadakwada. Magipagpagaman ni Rafael iti kwarta, bakit? Nay, kay pahupaw itala ang idinaminsan alawas iti kwarta na. Naibusan adagos. Ay, awad nga rod. Saan samot nga adal ter aramidan na ije Manila. Mano natawan na ijay Manila. Agbiro ko malangan iti trabaho na. Sapay, agbiyahe ka nun ni Madison nga agpa Manila. Tamapan agpa-enroll lakay. Ay, aggigidanan ti paggastusan tayo. Imbag pa'y ni Tomas,
Tanayat at tumulong ka data. Ngam dagiti dua akakabsat na. Puro paggastusan ti amuda. Agla ko kayo ngamin iti daga An-anuin nyo day tadaga naglawa. No saan nyo mat nga ilako, tapno gastusan mi kin ni Manong Rafael. Pagbibiyagan tayo day tadaga, anak ko. Kasano kayong tunyag kabsat? No awarin di daga tayo. Diyak kayat agtrabaho iti daga, tatang. Manalon kayo lang arudan. Manalon kami manan nga anak yo. Ay, diyak kayat. Iso nga ilako yun dagita adaga. Saan kayo ang madanagan, nanang? At daak dito'y amang tulong kada kayo kani tatang. Imbag nga rod tada ka, Tomas. Kasanulaang ang tibiyag mi ka ni tatang yo, no awan ka. Maawatan kayo kani tatang. Pagaw-awidan mi ni Manong mo a Rafael. Agis eskwela nga ta ni Manong Rafael, nanang. Daita ti saan tayo nga ammo, anak ko. Bayam, nanang. Takasaritak to. Rafael, anak ko. Nagawid ak tatang. Ay. Dapat talaki motong ka. Ada na patagagagarak. Iso ang nagawid ak. Ko, aginala ka pa anak ko. Amo ka na panog ka iti biyahe. Ni Tomas ngay, tatang. At digital talon. Katwanan ni nanang mo. Isak tinagbati dito balay. Medyo maditirik-rik na kanak ko. Ay. Tatang, alae kong titawid ko. Anya? Itad yung titawid ko. Ano ang titawid mo, anak ko? Ay, katilako ka. Agnaid ako na di Manila. Isuntumot lang. Asaan ako na may kanit allowance ko? Si bibiyag kami pa'y matkininanang mo. Anya kumangin no si bibiyag kayo pa'y? Kasapulak ti korta. Iso nga ito dyan titawid ko. Addakan, Manong Rafael. Mailiwakan ka. Ops. Ha? Ginakarakupan. Ha? Kapit-pitak ka. Kan kalinglingat ka pa'y. Adu nga minti inaramid ko ijay taltalon. At tiliwak iti manok ta sidaan tayo. Saanan? Saanak mo't lang agbayag dito eh. Agsubli ka matla adagos ijay Manila. Wen! Imbagaglaan kinitatang. Ngalala kong titawid ko. Anya? Diyak kaya ating tagtrabaho iti taga. Angom. Diyak kaya tagbayag dito eh kunakbat. Awan pa'y signal ti cellphone dito eh. Awan pa'y internet. Saanak amabiyag dito eh. Darigat a desisyonan day taakid daw ni Rafael lakay. Wen bagat. Pagbibiyagan tayo ti taga. Nagawid tapno may nalaeng-alaeng titawid na. No ilako ng tumutlaang, awan serbina maitad kan kwa na. Diyak maawatan ti panunot ni Rafael. Apay mo't nakas la kwarta laangan tinapatag kadakwada ka ni Madison. Nilaangan Tomas, tinaanos nga anak taamang dungdung mo kadata. Umay mo alaan titawid mo? Ha? Naglain kan? Kat, tawid ko matala ka. Awan bibiyang mo iti tawid ko. Mano atawan a pinagadalda kadagiti naganak ta? Kunak man no umay kan agimbitar iti graduation mo. Anya graduation niya bagbagam? Saan ka nagis-eskwela? Awan tinalpas mo? Masadutang ang eskwela. Ay, sinayang mo lang ang tikwarta dagiti naganak ta. Abay, ag-eskwela ka mat iti syudad? Una, diyak kayat ditoy. Kayat kumat ang mapadasan tibiyag ijay syudad. Ay kapadas ma! Nalawa talaga ti taga-tayo niya. Dayta ka di lang ti imayam ditoy, Manong. Di mo ka di makita. Lakay kan bakutun dagiti naganak tayo. Awan man laang ti panangisakit mo kadakwada. Nay, apay, anyang iti bibiyang ko? Adda ka ba takadwada?
Awan pa'y panang isakit mo kadagiti naganak tayo. Isung awan karbangam amang halay titawid mo. Tasaan ka anasayaat nga anak. Nay, anya tinapasawag kan ka, Rafael. Apay akapit-pitak day tapagan anay mo. Awan daytoy, nanang. Naggapu ka di ijay talon. Wen, ngam nagsubang kami lang kini Tomas. Ha, taapay mat. Pumanawag langin. Ngam agsubliak to. Taong may ko alaan titawid ko, nanang. Ibagam kinitatang dayta. Ta isagana yon titawid ko. Abugay siya ti kayat ko akurso tatang. Isungagla ko kayo iti daga. Saan akas karina dayta kurso anak ko. Nangina ti magastos dita. Ni, apay, diyo kayat ang maadaan iti abogado nga anak. Nakasagana nga gastos. No laki dita sigurado malipasam dayta kurso. Ay natatang, diyo ka di pagduaduan ti kabailak. Napaay kamin kini manong mo, Rafael. Awan mo't gayam na lepas na kurso. Mano atawen alilokloko na kami. Saan ang mapasamak day ta kanyak, tatang? Ikarit, lepasag ti kurso. Kat maaddaan kayo iti anak nga abogado. Umadayo ka manan, anak. Anyangay ko mataramidak dito eh. Sapay ko mga rod. Ta saan amasayang dagitoy a sakripisyo mi parakan ka. Nanang, agbaligi di kay ka di madanagan. Saanan ang nagsubsubli ni manong mo, Rafael. Si Murutan akadagiti barkada na. Agsublinto ka no umay naalaon kay tawid na. Diyay latawid nan, tinapatagkan kwa na. Kat anyangay ko mga minti aramidan na dito lugar tayo. Nagbuntog ti progreso. Alakat aganad ka nga ron ijay anak ko. Di mo baybay anday tabagim. Wen, nanang, amuktar aramida. Paulit-ulit akas na ti bagbagayo. Makaumadang gun. Di ka ko mamaum-uma anak ko. Tadimi kayat ama isagmak ka. Sa anak ama isagmak. Alain nyo man kit di jabag ko. Sa dino ka diti ayan na anak ko. Adda ijerwar, nakasabit ijay diding. Darasin nyo, taurnusak dagiti gamit ko ngagbiyahe. Mapan kagaya man ijay Manila, manang Madison. Wen, agan-anos ka dito ya. Tulungam dananang kantatang. Un manang, katsapay ko ma, tagbaligi ka. Tulungan da ka. Agtrabaho akmet, tapno aday may tulong ko. Agyamanak ading ko. Tatang, swerte tayo ang nagmula ita. Kitaan nyo ti apitan tayo. Ay na, uwan nga rod, anak ko. Agasom nga iti kalawat ti minulaan ta. Talaga akaimaak ti agtalon, tatang. Uwan, anak ko. Sinurot ko lang matdagi ti balakad yu kan ni nanang. Manipod si katinangital ka kiti da ito ataltalon. Kanayo na nanapintas ti apit tayo, anak ko. Talaga aswerte ka. Gapo ka dila ang iti dayja lalaki? Isa nagbarbartag kan, Madison? Ay, ayat ni Dennis. Ngam, saan na ka nga ayatan? Kita umot ngamin talangam Nagado ti aritos mo. Pati agong mo. At aritos na. Di mo man pagibiyangan ti kayat ko nga. Aramidan dito bagit. Ay na, agbalbaliw kan. No kayat mo nga adda lalaki amang ibanag kan ka. Sayang ngamin. Tapagad adalan da ka dagiti naganak mo. Ngam, saan mo't anagadal tinararamid mo diti Manila? Gat, sige ngay. Anya dinararamid mo dito yung syudad. Aklunak, naibarkada akmat idi. Gan namin ado asino kadak ti kursok. Ngam nakapanunutak itan. Disidido ako na mangilepas iti kursok. Talaga?
talaga. Wen, Madison. Isasi ka. Agbalbaliw ka matan. Nayaw awansan at talaga tibiyag ko. Ay na, di mo la tultuladan ni ading mo atumas. Isuitan ti kabaknangan ni Jilo Cartayo. Awan yan. Apay akada kayo talungag kakabsat. Isula ang tinagbaligi ti biyag na. Diyak mo. Diyak masong batan data. Saludsud mo. Nanang, Nay, ay na, Rafael, sika ka di nga agpaiso na itan, anak ko. oo, nanang, siyak na ito eh. Kimbutong kamot nga men. Sino ti bisita, bakit? Lakay. Siyak tatang, ni Rafael. Anak Rafael, anak ko. Apagita ka lang. Nabayagda ka ngay lururay. Nagawid hak. Takayat kong ornusin tibiyag ko. Umapalak ngamin kan kahading ko. Naalwanan tibiyag mo. Adda pa yung nagdakkalabalay mo. Kan adan logan mo. Naragsak pa yan ti pamilyam. Agpada kayo kani Manang Madison itinagbanagan. Nagbalin ang nakakaasi ti biyagyo. Gaputa di kay dimngag iti balakad dananang kantatang. Himbagpay kan kahading ko. Napintasin ti biyagyo. Manong, saan nakas karina ti agsublilatan? Anya ti umay mo aramiden dito eh. No saan ka mat anarwam nga agtrabaho iti talon. Sursuruwag tagtrabaho ading ko. Agyamanak, doon naka-amiris kan, Manong. Katnuday tati planom. Sige, agtinulong tang agtrabaho iti talon. Oh, agyaman ang ading ko. Agyaman na napakawandag matnaeng kadagiti ado na nagbasulak ka na kayo. Di kaya agtanag. Aramidik ti amin. Tap na matulungan kayo kadananang gandatang. Agbalbaliw akon. Kaya't kon alitupan, dagiti nagkurangag kada kayo. Nasaya at ipagbanagan dagiti anak amang ipangag iti nasaya at apang magbaga dagiti naganakda. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Chauffeur Anas Basit. Isang sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.